Happy birthday! Mega Admin Sir AJ. Ayun. Happy birthday sa'yo. More birthdays to come. And God bless po. Ayun. Salamat being astig sa BTA, sa members, sa mga admins, sa lahat. Ayun. Enjoy. Enjoy mo araw na to. Ingat palagi. Ano pa? Ayun, salamat. Astig ka sa BTA. Ingat lagi. Ayun. Wala na ako masabi. Happy birthday, Mega Admin Sir AJ. Ayun. Bye.